हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्य अद्य 11 पाठः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सुबन्तचिन्तनम् इति प्रकरणं पूर्वं समाप्तं। तदनन्तरं विद्यमानं विभक्तिचिन्तनम् इति प्रकरणम् अधीयमानम् अस्ति। अग्रे सरामः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 45-200तमः पाठः प्रभृति तथा आरभ्य इत्येतयोः शब्दयोः वाक्ये कथं प्रयोगः करणीयः इत्यस्मिन् विषये किञ्चित् प्रतिपादयति। तत्र प्रभृति इति शब्दः संस्कृते तदादिः, बिगिनिंग, स्टार्टिंग फ्रॉम, कमेन्सिंग फ्रॉम अस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते। बाल्यात् प्रभृतिः, स्टार्टिंग फ्रॉम द चाइल्डहुड। शिवात् प्रभृतिः, स्टार्टिंग फ्रॉम द शिवा इति भिन्नाः प्रयोगाः सन्ति। सूत्रपाठे अपि अधिप्रभृतिभ्यः शपः, सो other and others, beginning with other. अपत्यं पौत्र प्रभृति गोत्रम्, उरः प्रभृतिभ्यः कप, त्रिप्रभृतिषु शाकटायनस्य। बहुत्र एतादृशः अयं शब्दः प्रयुक्तः दृश्यते। अस्य योगे पंचमी विभक्तिः भवति। कथं ज्ञायते? तस्य कृते सूत्रं किमपि नास्ति, परन्तु अयं निर्देशः भाष्यकारेण स्वयं कृतः अस्ति। अपादाने पंचमी इति पंचमी विभक्तेः सूत्रम् अत्र निर्दिष्टमस्ति। अस्मिन् सूत्रे भाष्यकारेण कार्तिक्याः प्रभृति आग्रहायणीमास इति प्रयोगः कृतः दृश्यते। कार्तिक्याः प्रभृति, अत्र विद्यमानः कार्तिक्याः इति शब्दः पंचमी एकवचनम्। एतद् एव वाक्यं ज्ञापकरूपेण स्वीकृत्य प्रभृति इति शब्दस्य योगे पंचमी विभक्तिः भवति इति सिद्धान्तकौमुद्यां निर्दिष्टम् अस्ति। So this is a sutram अन्यारादितरर्थे दिक्शब्दाञ्चुत्तरपदाजाहि युक्ते। अस्मिन् सूत्रे सिद्धान्तकौमुदीकारः दीक्षितः एतादृशं स्पष्टीकरोति। अपादाने पंचमी इति सूत्रे कार्तिक्याः प्रभृति इति भाष्यप्रयोगात् प्रभृति इत्यर्थयोगे पंचमी विभक्तिः भवति। अतः सर्वत्र प्रभृति इति शब्दस्य योगे पंचमी विभक्तेः प्रयोगः करणीयः। तत्र उदाहरणम् अपि तेन दीयते। भवात् प्रभृति आरभ्य वा सेव्यो हरिः। भवात् प्रभृति, bhava is the beginning, birth. Starting from the birth, you should do the seva of Hari. So bhavat prabhruti harihi sevyaha. Now in this statement, he also uses another construct. Saha kim vadati? Bhavat arabhya harihi sevyaha. आरभ्य इति शब्दस्य योगे अपि पंचमी विभक्तिः भवति इति अत्र सिद्धान्तकौमुदीकारः स्पष्टीकरोति। सः प्रभृत्यर्थयोगे इति शब्दं प्रयुङ्क्ते। प्रभृत्यर्थे योगे इत्युक्ते प्रभृति इत्यस्य यः अर्थः, द मीनिंग ऑफ द वर्ड प्रभृति, in that meaning whichever word gets used तस्य योगे पंचमी विभक्तिः भवति। तत्र समानार्थकः इत्यनेन आरभ्य इति शब्दः मुख्यरूपेण स्वीक्रियते। अतः प्रभृति इत्यस्य समानार्थकः आरभ्य इति शब्दः, तस्य योगे अपि पंचमी विभक्तिः भवति। शिवात् आरभ्य सर्वे देवाः पूजनीयाः।
इयम् उपपदविभक्तिः अस्ति। उपपदविभक्ति इत्युक्ते किं? सा विभक्ति या कारकस्य निर्देशं न करोति अपितु कस्यचन शब्दस्य योगे विद्यते। यथा वयं वदामः विना इत्यस्य योगे द्वितीया, सह इत्यस्य योगे तृतीया। अनेन प्रकारेण आरभ्य नो चेत् प्रभृति इत्येतयोः योगे पञ्चमी विभक्तिः भवति। इयम् उपपदविभक्तिः। अतएव ततः आरभ्य इति प्रयोगः अपि सङ्गच्छते। स्टार्टिंग फ्रॉम दैट, ततः आरभ्य अत्रापि अनेनैव नियमेन पञ्चमी विभक्तिः भवति। किञ्चित् भिन्नं पश्यामः। वस्तुतः आरभ्य इति शब्दस्य इदमपि अव्ययमेव, परन्तु अस्य शब्दस्य प्रकृतिप्रत्ययविभागः कः इति चेत् तत्र आ उपसर्गपूर्वकः रभ धातुः तत्र ल्यप प्रत्ययः अस्ति। रभ इति धातुः सकर्मकः अस्ति। अस्माभिः अयं विषयः पूर्वम् अपि दृष्टः। ऐ थिङ्क् भाषापाकः प्रथमः और द्वितीयः somewhere. So Devadatta prarabhate means Devadatta begins something. So Devadatta karyakramam prarabhate. So arabha iti dhatuः सकर्मकः अस्ति, अतः तत्र कर्मपदस्य विवक्षा भवति। अतः तस्य कर्मपदस्य आरभ्य इत्यनेन सह अन्वयः सम्भवति। एतादृशः अन्वयः क्रियते चेत् आरभ्य इति शब्दस्य योगे कर्मणि द्वितीया इति न्यायेन कर्मपदस्य द्वितीया विभक्तिः विधीयते। सो नाउ वी हैव अ कॉन्फ्लिक्ट। एकस्मिन् स्थले उपपदविभक्तिः अस्ति, दैट इज पंचमी। अन्यस्मिन् स्थले कारकविभक्तिः अस्ति, दैट इज द्वितीया। Whenever there is a conflict between a karaka vibhakti and an upapada vibhakti, the rule says upapada vibhaktehe karaka vibhaktihi baliyasi. The karaka vibhakti always takes a precedence over the upapada vibhakti. Ataha yatra yatra rabhadhatoho yoge karmapadasya vivaksha asti. When our intention is to indicate a karmapada, तत्र तत्र कारकविभक्तेः एव प्रयोगः, अतः तस्य शब्दस्य द्वितीया विभक्तिः भवति। हिमालयं समारभ्य यावदिन्दुसरोवरं तं देवनिर्मितं देशं हिन्दुस्थानं प्रचक्षते। सो हिमालयं समारभ्य, तत्र हिमालय इति शब्दस्य अत्र कर्मविवक्षा अस्ति। ईप्सिततमम् अस्ति, अतः तस्य कर्मत्वं भवति। अतः तस्य अत्र द्वितीया विभक्तिः प्रयुज्यते। यदि तस्य कर्मविवक्षा न स्यात् तर्हि हिमालयात् समारभ्य इति प्रयोगः अपि अवश्यं साधुत्वं प्राप्नुयात्। अनेन प्रकारेण अत्र आरभ्य इति शब्दस्य योगे पञ्चमी विभक्तिः नो चेत् द्वितीया विभक्तिः इति उभयथा प्रयोगः सम्भवति। प्रभृति इति शब्दस्य योगे तु पञ्चमी विभक्तिः एव भवति। अस्मिन् सन्दर्भे बालमनोरमायां कश्चन शास्त्रविषयः चर्चितः वर्तते। पश्यामः। तत्र कारकविभक्तिः तथा उपपदविभक्तिः आरभ्य इति शब्दस्य योगे एतादृशी तुलना यदा क्रियते तदा तस्मिन् सन्दर्भे बालमनोरमाकारः किं वदति? अत्र इत्युक्ते हिमालयं समारभ्य और हिमालयात् समारभ्य, when we are faced with such a conflict, अत्र आरभ्य इति क्रियापेक्षया कर्मत्वविवक्षायां द्वितीया एव। किमर्थम्? उपपदविभक्तेः कारकविभक्तिः बलीयसी इति उक्तेः। यत्र यत्र पंचमी विभक्तिः उत द्वितीया विभक्तिः इति प्रश्नः आगच्छति, कदा अयं प्रश्नः तत्र भवेत्? यत्र कर्मत्व विवक्षा अस्ति। If there is no karmatva vivaksha, then dvitiya will not come in the picture and then the question also will not come. तत्र केवलं पंचमी भवेत्। परन्तु यत्र तादृशः प्रश्नः उदेति तत्र कर्मत्व विवक्षा अस्ति, अतः प्रश्नः उदेति। अस्मिन् स्थले कर्मत्व विवक्षां दृष्ट्वा
कारकविभक्तिं दृष्ट्वा सा एव उपपदविभक्तेः अपेक्षया बलीयसी इति निर्णयस्य आधारेण सूर्योदयम् आरभ्य आस्तमयात् जपति एतादृशाः प्रयोगाः भवन्ति. If you have a karaka vibhakti, it should be used. So suryodayam arabhya iti bhavati. The next part is very interesting. He says, यदि तत्र कर्मत्व विवक्षा नास्ति तर्हि तत्र शेष विवक्षा भवति. So actually there are three levels of comparison going on. उपपद विभक्तिः इत्यनेन पंचमी, कारक विभक्तिः इत्यनेन द्वितीया, शेषत्व विवक्षा इत्यनेन षष्ठी. What is shesha? Any karaka not represented by dvitiya, tritiya, chaturthi, panchami, saptami and any other type of sambandha. Everything is included in shesha. So sheshatva vivaksha asti chet षष्ठी भवेत्, उपपदम अस्ति अतः पंचमी भवेत्, कारकम अस्ति अतः द्वितीया भवेत्. तर्हि एतेषु बाध्यबाधकभावः क्रमः कीदृशः इति चेत् the karaka vibhakti is topmost, followed by upapada vibhakti, followed by shesha vivaksha, causing a shashti. So he says, yatra yatra karmapadasya vivaksha asti tatra tatra dvitiya vibhaktihi bhavati, parantu karmapadasya vivaksha nasti chet sheshatva vivakshayam shashti versus upapada vivakshayam panchami. In this kind of comparison, अस्याम तुलनायाम शेषत्व विवक्षायाम षष्ठीम बाधित्वा पंचमी भवति. अतः भवात् आरभ्य इति प्रयोगः भवस्य आरभ्य इति प्रयोगः न भवति. आरभ्य इति शब्दस्य योगे कर्मणः अविवक्षायां शेषषष्ठीं बाधित्वा पंचमी भवति, येन भवात् आरभ्य हरिः सेव्यः इति प्रयोगः सिद्ध्यति. इयं सर्वापि चर्चा केवलम् आरभ्य शब्दस्य विषये अस्ति. प्रभृति इति शब्दस्य विषये तत्र कारकस्येव चिन्तनं नास्ति. कारक comes in the picture when there is a kriya. Kriyanvayi karakam. If there is no kriya, there is no karaka. In case of arabhya, there was a kriya, rabha iti dhatuhu asit. Ataha tatra karakasya chintanam. So this shashti business and this dvitiya business were in the context of the kriya. Prabhruti iti shabdasya vishye kimasti, tatra kriya eva nasti. So he says kriyatva abhavat. The last word over here, kriyatva abhavat. प्रभृति इति शब्दस्य योगे, look at this part, प्रभृति शब्द योगे तु आरभ्य इत्यर्थे कदापि न द्वितीया. So prabhuti and arabhya, they share the logic for the panchami, but for arabhya there is an extra dvitiya which is not available for prabhuti because there is no karaka business coming in the picture. Prabhuti shabdarthasya अवधिं परिगृह्य इत्यस्य अवधि आदिघटितत्वेन क्रियात्व अभावात्. So prabhuti will talk about avadhi. It doesn't talk about the kriya. Therefore, avadhi ityadi ghatitattvena kriyatva abhavat tatra dvitiya nasti iti atra sarvah ashayah. आरभ्य इति शब्दस्य योगे कर्म विवक्षायां द्वितीया तद भिन्न स्थले पंचमी. भवम आरभ्य सेव्यो हरिः. भवम is birth or भवात् आरभ्य सेव्यो हरिः इति प्रयोगः. प्रभृति इति शब्दस्य योगे तु नित्यं पंचमी. भवात् प्रभृति. This last line is a typing mistake. It should be प्रभृति. There is no प्रभृतिः. भवात् प्रभृति सेव्यो हरिः इति अत्र द्वाभ्यां प्रकाराभ्यां प्रयोगः भवति. एतत् सर्वं चिन्तनम् अत्र अस्मिन् पाठे कृतमस्ति. अत्रैव भवतां पुस्तके विद्यमानः 45-अधिक-200तमः पाठः समाप्तः.
भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 4,40,200तमः पाठः एनप् इति प्रत्ययस्य विषये किञ्चित् स्पष्टीकरोति। तत्र एनप् इति तद्धितप्रकरणे पाठितः प्रत्ययः पञ्चमाध्यायस्य तृतीये पादे इदं सूत्रमस्ति। एनब् अन्यतरस्याम् अदूरे अपञ्चम्याः। एनप् इति प्रत्ययः अदूरे not far close इत्यस्मिन् अर्थे भवति। Now in order to understand this exact wording we need to look into the context of the sutram. So look at the sutram 5335 enab anyatarasyam adure panchamyaha. This sutram appears in the section that starts with 5327 दिक् शब्देभ्यः सप्तमी पंचमी प्रथमाभ्यः दिक् देश कालेषु अस्तातिः. The दिक् words indicating the direction पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तर अधर अवर various directions. So words that indicate the directions, for these words सप्तमी विभक्तिः पंचमी विभक्तिः तथा च प्रथमा विभक्तिः एतासां विभक्तीनाम् अर्थे अस्मिन् प्रकरणे भिन्नाः प्रत्ययाः पाठिताः वर्तन्ते. So this 5327 has astati. So purastat, for example, is a word that is created over here. The next sutram has atasuch. So dakshinataha, uttarataha are the words that are created. A little later, there is upari and uparishtat. So ril and rishtatil pratyas are defined. Then you have paschat. Then you have ati pratyaya in 5334. So in this entire section, various pratyayas are being told to whom? To dishavachaka words. Purva, Paschim, Dakshin, Uttar. Not necessarily all of them. Each sutra will give pratyayas to some of them. So dishavachaka shabdebhyah kasmin arthe सप्तमी विभक्तेः अर्थे पंचमी विभक्तेः अर्थे तथा च प्रथमा विभक्तेः अर्थे भिन्नाः प्रत्ययाः उक्ताः सन्ति. अस्मिन्नेव प्रकरणे इदं सूत्रं वर्तते. एनप् इति प्रत्ययः अत्र उच्यते. एनप् अन्यतरस्याम् विकल्पेन उक्तः अस्ति. So the previous sutra, look at the previous sutram, uttara, adhara and dakshina. These three dishavachaka words, uttara, adhara and dakshina, etebhyah shabdebhyah ati iti pratyayah purvasutreण diyate. In the next sutram, for the same set of three words, the enap pratyaya is given optionally. So there is ati pratyaya and blocking that is enap pratyaya optional. Enap anyatarasyam adure. When you want to talk about closeness, then you can also use the pratyaya enapa, but he clarifies apanchamyaha. So the context is saptami, panchami and prathama, but panchami is temporarily blocked. यद्यपि तत्र सप्तमी पंचमी प्रथमा इति संपूर्णं पदम् अनुवर्तते, तथापि पंचमी इत्यस्य अस्य सूत्रस्य कृते बाधः भवति. अतः अस्य सूत्रस्य प्रयोगः केवलं सप्तमी तथा प्रथमा इत्येतयोः एव विषये भवति. सो उत्तर, अधर, दक्षिण एते शब्दाः अदूर, समीप अस्मिन् अर्थे दिशा भवेत्, स्थानं भवेत्, कालः भवेत्, एतेषु अर्थेषु प्रयुज्यन्ते. तदा सप्तम्यन्तेभ्यः नोचेत् प्रथमान्तेभ्यः रूपेभ्यः विकल्पेन एनप् इति प्रत्ययः स्वार्थे विधीयते. So that is the gist of this sutram. Enap anyatarasyam
adure apanchamyaha. Adura and apanchami, both of them are negated. Enab anyatarasyam adure apanchamyaha इति सूत्रेण उत्तर अधर दक्षिण एतेभ्यः त्रिभ्यः शब्देभ्यः समीपम् इत्यस्मिन् अर्थे सप्तम्यर्थे तथा च प्रथमार्थे एनप् इति तद्धितप्रत्ययः भवति. So उत्तरस्यां दिशि, we are using the word uttara, we are talking about the disha, we are talking about samipa, and we are talking about saptami vibhakti. All the rules are satisfied. So उत्तरस्यां दिशि समीपे उत्तर इति शब्दात् एनप् इति प्रत्यये कृते उत्तरेण इति शब्दः सिद्ध्यति. This is not the tritiya ekavachanam of uttara. उत्तरेण इति अत्र अव्ययसंज्ञकः शब्दः अस्ति. अनेनैव प्रकारेण दक्षिणेन अधरेण इत्येतौ द्वौ शब्दौ अपि भवतः. सो उत्तरेण दक्षिणेन अधरेण इति त्रयः शब्दाः अनेन सूत्रेण सिद्ध्यन्ति. अग्रे गच्छामः. अस्य एनप् प्रत्ययस्य सन्दर्भे एनपाद्वितीया इति सूत्रेण द्वितीया विभक्तिः विधीयते. Again, this is an upapada vibhakti because it talks about the vibhakti in presence of a certain pratyaya or a certain word. बहूनि उदाहरणानि सन्ति. हिमवन्तं दक्षिणेन परियात्रम् उत्तरेण. A certain place is located towards the south of the Himalayas and towards the north of another range of mountains called Pariyatra, but not far from either of them. So, Himavantam Dakshinena, to the south of the Himalaya but close by, to the north of Pariyatra but close by. Himavantam Dakshinena Pariyatram Uttarena उभयत्र द्वितीया विभक्तेः प्रयोगः अस्ति. शाकुन्तले प्रथमे अंके, when the king enters the ashrama and he is about to see the Shakuntala, this is the statement that he speaks. Dakshinena vrukshavatikam alapa iva drishyate. On the right side or on the southern side of this vrukshavatika, some kind of conversation, some kind of voice is heard. So Dakshinena Vrukshavatikam Alapa. Alapa is chit chat, some kind of voice, conversation. Iva Drishyate. Atrapi Vrukshavatikam Dakshinena. Iti Dvitiya Vibhaktehe Prayogah asti. Bhattikavye Dandakan Dakshinena Aham Saritaha Adrin Vanani cha. So he gives Dvitiya after Dvitiya. Dandakan Dakshinena, Saritaha Dakshinena, Adrin Dakshinena, Vanani Dakshinena. Atrapi Sarvatra Dvitiya Vibhaktihi Prayukta Drishyate. अस्मिन् सन्दर्भे अव्ययकोशे अन्यः अपि एकः सन्दर्भः अस्ति. दक्षिणेन सरस्वत्याः इति कश्चन प्रयोगः वर्तते. दक्षिणेन सरस्वत्याः इत्यत्र सरस्वत्याः इति द्वितीया विभक्तिः नास्ति. तर्हि अत्र अयं प्रयोगः कथं साधुत्वं प्राप्नोति इति प्रश्ने कृते द्वितीयायाः अभावः आर्षः ऋषिप्रयोगः अयम्, अत एव तस्य साधुत्वं वक्तव्यम्, अन्यथा अस्य साधुत्वं नास्ति इति अत्र अव्ययकोशे निर्दिष्टम् अस्ति. अतः सामान्यरूपेण नियमः तु एनप् इति प्रत्ययान्तयः शब्दः उत्तरेण दक्षिणेन नो चेत् अधरेण अस्य योगे द्वितीया विभक्तिः एव भवति. Now let's go to this sutram enapa dvitiya and let's look at what Kashika says and Kaumudi says in 1 minute. So Kashikakarah atra vadati enapa dvitiya iti sutram. एनप् इत्यस्य योगे द्वितीया विभक्तिः भवति. काशिकाकारः अत्र वदति तेन युक्ते इत्युक्ते एनप् इत्यस्य योगे द्वितीया विभक्तिः भवति. एंड देन ही सेज षष्ठी अपि इष्यते. षष्ठी is also acceptable.
दक्षिणेन ग्रामस्य, just like दक्षिणेन ग्रामम् इति साधु, तथैव दक्षिणेन ग्रामस्य इति साधु. So Kashikakara accepts the Shashti Vibhakti. He says there is a Shashti right in the previous Sutram. Shashtyatasartha pratyayena. Just take the Anuvrutti. Enapa dvitiya Shashti cha, and Shashti is also acceptable. He says tadartham yoga vibhagaha kartavyaha. षष्ठी विभक्तिः अत्र कथं साधुत्वं प्राप्नोति इति चेत् एनपा द्वितीया इति सूत्रस्य योगविभागः करणीयः. Break the sutram into two parts. Enapa becomes one part, dvitiya becomes another part. प्रथमः विभागः एनपा, तत्र षष्ठी इति अनुवर्तते. सो एनपा षष्ठी इति सूत्रं भवति. द्वितीयः विभागः द्वितीया इति, तत्र एनपा इति अनुवर्तते. एनपा द्वितीया इति भवति. So you break this sutram. The first component is enapa, which goes with shashti. The second component is dvitiya, which goes with enapa. Anena prakarena enap इत्यस्य योगे, एनपा इस् तृतीया एकवचनम्, एनप इत्यस्य योगे षष्ठी विभक्तिः संभवति, द्वितीया विभक्तिः अपि संभवति. एतादृशं द्वयोः अपि विभक्त्योः साधुत्वं योगविभागेन वक्तुं शक्यते. अयमेव विषयः सिद्धान्तकौमुद्यामपि. सिद्धान्तकौमुदिकारः किं वदति? एन बन्तेन योगे द्वितीया स्यात्, एनपा इति योगविभागात् षष्ठी अपि दक्षिणेन ग्रामं ग्रामस्य वा एवमेव उत्तरेण ग्रामं ग्रामस्य अधरेण ग्रामं ग्रामस्य. अनेन प्रकारेण अत्र षष्ठी and द्वितीया both are acceptable. Now if you see this last line in this context, Dakshinena Saraswatyaha is actually Shashti. So technically there is no question of talking Arsha Prayoga or anything. द्वितीया विभक्तिः अपि अनुमन्यते, षष्ठी विभक्तिः अपि अनुमन्यते. तर्हि तत्र दक्षिणेन सरस्वत्याः इत्यत्र द्वितीया भावः आर्षः इति किमर्थम् उक्तम्? This is Shashti, which is also according to the rules. So this actually tells us तत्र वैयाकरणेषु अपि मतद्वयं वर्तते. Some group of scholars only accept Dvitiya and they do not accept this Yoga Vibhaga business, and they do not accept Shashti. So then, according to them, Dakshinena Saraswatyaha is not an acceptable Prayoga, so it is being justified by saying it is Arsha. Balamanoramaayam अस्मिन् पक्षे किंचित अधिकं निर्दिष्टं वर्तते. So Bala Manorama, which is a Vyakhya on Siddhanta Kaumudi, talks about this particular component of Siddhanta Kaumudi. So Atra Maya Siddhanta Kaumudi Sahita Bala Manorama Nirdishta Vartate. Atra Siddhanta Kaumudyam Kimuchyate Ena Bantena Yoge Dvitiya Syat. We just saw it. Enapa iti Yoga Vibhagat Shashti api Dakshinena Gramam Dakshinena Gramasya. सः एव विषयः बालमनोरमाकारेण आदौ स्पष्टीकृतः अपि अस्ति. एनपा इति योगो विभज्यते. एनपा as one सूत्रम, द्वितीया as another सूत्रम, षष्ठ्यतसर्थ इति पूर्वसूत्रात् षष्ठी इति अनुवर्तते. एन बन्तेन योगेन षष्ठी स्यात्. So the newly created enapa sutra takes षष्ठी. We get enapa षष्ठी as a new sutram. तत्र एनप इत्यस्य योगे षष्ठी भवति इति आशयः. तदनन्तरं द्वितीया इति योगान्तरं. योगान्तरम् इत्युक्ते द्वितीयं सूत्रम् अपरं सूत्रं द्वितीया इति. तत्र एनपा इति अनुवर्तते. एनबन्तेन योगे द्वितीया स्यात् इति अर्थः. अनेनैव प्रकारेण दक्षिणेन ग्रामं ग्रामस्य इति सर्वः प्रयोगः सङ्गच्छते. इति सर्वम् उक्त्वा तदनन्तरं बालमनोरमायां कश्चन अन्यः पक्षः. As I mentioned, the Avyaya Koshakara, he does not accept the Shashti, he only accepts the Dvitiya. There are many such scholars who do not accept the Yoga Vibhaga over here. What Balamanorama says is that
that second paksha is actually correct. Not accepting the Shashti is a right paksha, is the right decision, even though Siddhanta Kaumudi and Kashika both have agreed to Dvitiya and Shashti. अतः तत्र बालमनोरमा कार्येण किमुच्यते? भाष्ये तु षष्ठ्यतसर्थ इति सूत्रात् प्राक् एनपाद्वितीया इत्यस्य पाठः इति पृथग्विना इति सूत्रे उक्तम्। अतः अत्र सत्यपि योगविभागे षष्टिग्रहण अनुवृत्तेः असम्भवाद् एनपा योगे षष्ठी असाधुः एव इति युक्तम्. According to the Bhashyakara, and we are going to look at that argument in the Bhashya line by line, but according to the Bhashyakara, Shashti Vibhaktihi atra naiva bhavitum arhati, Dvitiya Vibhaktihi eva atra bhavati, enap pratyayasya yoge, Kaumudikareణ nirdishta Shashti, Bhashya Viruddha asti. That is considered as a single-sided argument. तस्य समर्थनं भाष्ये न क्रियते इति अत्र बालमनोरमाकारस्य आशयः. And how does he put forth all this argument? He says षष्ठ्यतसर्थ इति सूत्रात् प्राक् एनपाद्वितीया इत्यस्य पाठः इति पृथग्विना इति सूत्रे उक्तम्. Let's go to this पृथग्विना सूत्रम 2332. This पृथग्विना सूत्रम, the bhashyam of this sutram is presented over here. In this bhashyam, what the Bhashyakara is going to say is that the previous two sutras, what you see, Shashtyatasartha Pratyayena, Enapadvitiya. Just now we were seeing these two sutras. And then comes this Pruthagvina Nanabhistritiyanyatarasya. In this sutram, Pruthagvina Nanabhistritiyanyatarasya, Bhashyakara gives a hint. He does not say anything directly, but he gives a subtle hint which tells us that according to Bhashyakara, or according to the version of the Sutra Patha which was available to the Bhashyakara, Enapadvitiya was actually before Shashtyatasartha Pratyayena. So according to the version that Bhashyakara had, how did the Sutra Patha look like? Apadane Panchami, Anyaradi Tararte, and so on. Then Enapadvitiya, then Shashtyatasartha Pratyayena, and then Pruthagvina Nanabhistritiyanyatarasya. The order of Shashtyatasartha Pratyayena and Enapadvitiya has been somehow flipped. From the Bhashya, we somehow can conclude that during the Bhashyakara's time, Enapadvitiya was earlier, Shashtyatasartha Pratyayena was later. Why is this argument important? This argument is important because the Yoga Vibhaga was completely based on the fact that Enapadvitiya ityatra Yoga Vibhage krute Purva Sutra Shashti iti anuvartate yena Enapa Shashti iti Nutanam Sutram Siddhyati. If you flip the order, there is no Anuvrutti possible from the Purva Sutra. You cannot randomly take anuvrittis or apakarshas from the sutras after that. So, enapadvitiya tadanantaram shashtyatasartha pratyayena iti kramaha yadi svikriyate tarhi enapadvitiya iti yoga vibhage krute api tatra shashti ityasya anuvrittihi na sambhavati. So that is exactly what is being discussed over here. Bhashye tu shashtyatasartha iti sutrat prak enapadvitiya ityasya patha. Today we see shashtyatasartha earlier and then enapadvitiya, but there is a hint in the Bhashya. I am going to show that. We will go over a few lines of Bhashya. But the hint says that enapadvitiya comes first, then shashtyatasartha comes. Ataha atra satyapi yoga vibhage. Even if you do the yoga vibhaga, from where will you bring shashti? It cannot come reverse.
and there is no Shashti earlier to take down. So Satyapi Yoga Vibhage Shashti Grahana Anuvrittehe Asambhavat Enapa Yoge Shashti Asadhuhu Eva Iti Yuktam. How beautiful argument is this? In the Bhashya, there is a hint which shows the reversal of the order. Therefore, Shashti is not an acceptable alternative for the Enapa Pratyaya. Now let's see what this Bhashyakara says in this initial few lines. I'm just going to walk you quickly through the Bhashya. This is not a Bhashya class, so we will not be going line by line. But this is a very interesting kind of discussion. So only first few lines till here, Antatah Shashthyam. Only these first 4 or 5 lines are what we are going to see. So this whole discussion over here is that this sutram, Pruthak, Vina, Nana Bhihi. So in the context of Pruthak, in the context of Vina, and in the context of Nana, etesham trayanam shabdanam yoge trutiya vibhaktihi bhavati iti asya sutrasya ashayah. So we can say Ramena Vina tritiya vibhaktihi bhavati. So atra tritiya vibhaktihi bhavati, and it is optional. Anyatarasyam iti asti pashyamah. सो तत्र अस्मिन् सूत्रे सर्वप्रथमं वार्तिककारेण किं वार्तिकमुच्यते? पृथगादिषु पंचमी विधानम. He says Tritiya is okay, but I also suggest that Panchami is acceptable. Let's make a Vartika like that. Pruthagaadishu Panchami Vidhanam. Pruthagaadishu Panchami Vaktavya Devadattat Pruthak iti prayogaha sadhu asti iti Vartikakarasya ashayah. The Bhashyakara gives an answer on this. He says that there is no need to make such a Vartika. Panchami can come as an Anuvrutti. If you see the Sutra Krama, a few sutras earlier, there is Apadane Panchami. So Apadane Panchami ityasmat ayam adhikaraha asti iti svikriyate. Nochet iyam anuvrittihi asti iti svikriyate. Bring the Panchami down. So Pruthag Vina Nana Bhihi Tritiya Panchami Anyatarasyam. Atah saha tatra kim vadati? Kimartham na prakrutam panchami grahanam anuvartate. Why can't you bring the panchami word which is already available? Vartikakar asks, where is it available? Apadane panchami ityatra. So apadane panchami ityasmin sutre panchami ityasti. It can come down. The Vartikakara's argument on that is that it cannot come down because there is Shashti and Dvitiya blocking that pathway. Understand this. Anuvrittis can flow quietly as long as they are not hindered or they are not blocked. Otherwise, I mean, if you allow hindrance and then going ahead, then Anuvritti from 1.1.1 can go all the way till say 8th or 6th or 7th chapter. So that's not how it works. Anuvrittis typically have to flow continuously. So he says, if you are talking that Panchami comes down, then there will be Shashti which will block that. There will be Dvitiya which will block that. Those are in the same context. Ataha tatra saha kim vadati anadhikarat. This cannot be a proper anuvritti. Dvitiya Shashti vishaye pratishedhaha. The Dvitiya vibhakti will block it. The Shashti vibhakti will block it. And this is where we get the first hint. Look at this statement, very important. Adhikarehi dvitiya shashti vishaye pratishedhaha. He does not say shashti dvitiya vishaye pratishedhaha. He says dvitiya first and then shashti. So when Panchami is being brought down, it gets stopped by dvitiya first and then it gets stopped by shashti. Dvitiya shashti vishaye pratishedha. This is a dvandva samasa. Technically, by alpachtaram, shashti can come first. He brings dvitiya first. This is one hint. Again, not strong enough, but this is one hint that dvitiya was earlier, shashti was later when we come down the sequence. Panchami ityasya anuvrittihi yada kriyate तदा द्वितीया इत्यनेन आदौ प्रतिषेधः भवति तदनन्तरं षष्ठी इत्यनेन प्रतिषेधः भवति.
And then there is a further discussion. So he says, he in the sense Bhashyakara says that okay, if you have problem in bringing down the anuvritti, there is anyway anyatarasyam word in this sutram, that anyatarasyam can take panchami. So you say panchami and optionally tritiya. So tritiya asti अन्यतरस्याम् इत्यस्य अन्वयः पञ्चमी इत्यनेन सह. सो पञ्चमी नो चेत् तृतीया इति तत्र अर्थः भवितुम् अर्हति. अन्यतरस्याम, the word itself can bring panchami, not anuvritti. The context itself can bring panchami over here is what he says. Option has been provided. अतः अन्यतरस्याम ग्रहण सामर्थ्यात् पंचमी भविष्यति इति तत्र भाष्यकारेण उक्तम्. And then the Vartikakara points an objection on that. He says Anyatarasyam is already reserved. Anyatarasyam is not for Panchami. It is for something else. What something else? Shashti. This Anyatarasyam word is basically for Shashti because Shashti is coming from the closest sutram. Antataha Shashthyam. Antataha, from the closest sutram, the Shashti is coming in. Tritiya might completely block that Shashti. Therefore, Anyatarasyam is used. And this is the strongest hint. He says Anyatarasyam is to bring in the Tritiya when it was shadowed by Shashti, or reverse, to bring in the Shashti when it was shadowed by Tritiya. Why he compares Tritiya and Shashti? Look at over here. Antataha Shashthyam. Antataha means coming up from the close association. Why he is comparing Tritiya with Shashti? Where did the Dvitiya Vibhakti sitting in the middle go? The answer is that order was actually reversed in the Bhashya. Bhashyakarasya Vartikakarasya samaye apadane panchami anyaradaaditar, and then enapadvitiya, then shashtyatasartha pratyayena, and then this shashti was coming in prithagvina nanabhistrutiyanyatarasyam. There will be a further discussion how this shashti is not coming, panchami is coming, and so on. We will not go in the entire discussion. If you see the sutrartha, the final conclusion is tritiya, panchami, and dvitiya. Panchami dvitiye anuvartete. So the siddhanta is not that there is a shashti over here. This all is being discussed as a logical argument and counter argument. But the takeaway message from this whole discussion is that atra षष्ठी इति आदौ नास्ति, द्वितीया इति तस्मात् पूर्वं विद्यते. So the sutra patha was somewhat reversed, is what one group of Vaiyakarnas believe. सः एव पक्षः अत्र बालमनोरमायामपि उपस्थापितः वर्तते. अत्र सत्यपि योगविभागे षष्ठीग्रहण अनुवृत्तेः असम्भवात् एनपायोगे षष्ठी असाधुः एव इति युक्तम्. अनेन प्रकारेण अयं पक्षः अत्र उपस्थापितः अस्ति. There is something else in this particular lesson, but this particular shastra vishaya is now over. Now let's go to prayoga. Meghadute uttara meghe ayam shlokaha drishyate. Very beautiful. Every shloka of Meghaduta is outstanding. So this is where the Megha enters the Alaka Nagari, and Yaksha is telling him, once you enter the Alaka Nagari, how you will be able to locate my house. Tatragaram dhanapati gruhan uttarena smadiyam दूराल लक्षम सुरपति धनुष चारुणा तोरणेन यस्योपान्ते कृतकतनयः कान्तया वर्धितो मे हस्तप्राप्यस्तबकनमितो बालमन्दारवृक्षः. So he says, when you enter Alaka Nagari, you will see the Kubera's house, the king, the samrat of that Alaka Nagari. Kubera, so Dhanapati Gruha. Dhanapati Gruhan Uttarena. In the northern region of the house of Dhanapati, Dhanapati Gruhan Uttarena, but close by. So this is Uttarena, which is Enapa Pratyaya being used. So Dhanapati Gruhan Uttarena,
Asmadiyam agaram. My house is close to the Kubera's house, to the north of it. And then he describes that there is a Indradhanu Torana, and then there is a Balamandara Vruksha, a small Mandara Vruksha, which has been nurtured and nourished by her own hands, by my wife. So, Yasyopante Krutakanaya Kantaya Vardhito me Hastaprapya Stabakanamito Balamandara Vrukshaha. सो अत्र अस्मिन् सन्दर्भे उत्तरेण इति शब्दः अस्ति तत्र व्याख्यानमपि पश्यामः तत्र अलकायां धनपतिगृहान् इत्युक्ते कुबेरगृहान् उत्तरेण अत्र उत्तरेण इत्यस्य योगे पुनरेकवारं द्वितीया विभक्ति धनपतिगृहान् इति बहुवचने प्रयोगः गृह इति शब्दः पुल्लिङ्गे अपि अस्ति बहुवचने एव तस्य प्रयोगः भवति सो गृह इति शब्दः गृहं हाउस इत्यस्मिन्नेव अर्थे पुल्लिङ्गे नित्यबहुवचनान्तः अस्ति अतः धनपतिगृहान् इत्युक्ते कुबेरगृहान् उत्तरेण उत्तरस्मिन् अदूरदेशे समीपे तत्र मम गृहं विद्यते सो एन बन्यतरस्याम् अदूरे अपञ्चम्याः इत्यनेन एनप् प्रत्ययः एनपा द्वितीया इति द्वितीया गृहाः पुंसि च भूम्येव इति अमरकोशे गृह इति शब्दस्य नित्यबहुवचनरूपेण पुल्लिङ्गे निर्देशः वर्तते एतत् सर्वम् उक्त्वा सः वदति तत्र अस्य श्लोकस्य कश्चन अन्यः पाठभेदः अस्ति तत्रागारं धनपतिगृहात् उत्तरेण धनपतिगृहात् इति पाठे तत्र कथम् अन्वयः गृहात् उत्तरेण इति तु न भवितुमर्हति उत्तरेण has द्वितीया and maybe षष्ठी but definitely not पंचमी so तत्र सः किं स्पष्टीकरोति उत्तरेण इति एन प्रत्ययान्तं पदं नास्ति अपि तु तोरणेन इत्यस्य विशेषणरूपेण तस्य प्रयोगः क्रियते सो तोरण is the uttara the northern torana on the top of my house there is a torana so uttara is not an enap pratyanta word it is northern torana उत्तरेण इत्यस्य तोरणेन इत्यनेन सह अन्वयः सो धनपति गृहात् इत्यस्मिन् पाठे उत्तरेण इति शब्दः तोरणेन इत्यस्य विशेषणरूपेण स्वीक्रियते तत्त्वबोधिन्याम् अपि अयमेव पक्षः निर्दिष्टः अस्ति दुर्घटवृत्तिकारेण तु कश्चन अन्यः पक्षः तत्र उच्यते सो ही गिव्स एक्साक्टली द सेम एग्जांपल ही सेज कथं धनपति गृहाद् उत्तरेणास्मदीयम् इति मेघदूते उच्यते he gives three different answers he says there are three different explanations first uttarena iti avyayam it is not an enap pratyayanta word but it is just an avyayam उत्तरेण इति विभक्ति प्रतिरूपकः निपातः उत्तरेण इति अत्र अव्ययम् अस्ति now once it is avyaya there is no requirement of having panchami or dvitiya or shashti in its context so uttarena iti kevalam vibhakti pratirupakah nipatah a nipata that is a look alike of the vibhakyanta word anena prakarena uttarena iti shabdah svikriyate so that is first explanation then he says another explanation is that in this sutram kartrukaranayoho tritiya इदं वार्तिकमस्ति प्रकृत्यादिभ्यः उपसंख्यानम् अनेन वार्तिकेन प्रकृत्यादिगणस्य विद्यमानैः शब्दैः सह तृतीया विभक्तिः भवति उत्तर इति शब्दः अस्मिन् गणे स्वीकृत्य उत्तरेण आगारम् इति प्रयोगः क्रियते सो द वर्ड्स इन द प्रकृत्यादिगण they will get the tritiya prakrutyadibhya upasankhyanam iti vartikamasti this vartika says that words in the prakrutyadi gana will get a tritiya so prakrutya charu prayena yadnika gotrena garya so all these are tritiya and the way tritiya gets justified over here is that these words belong to prakrutyadi gana so he says uttara can also be treated in the prakrutyadi gana once uttara goes in the prakrutyadi gana uttarena ityasya tritiya bhavati that can then undergo an anvaya with
either toranena or with agaram and so on. So uttara iti shabdah prakrutyadhigane svikriyate, उत्तरेण आगारम इति प्रयोगः भवति. So this is the second explanation. प्रकृत्यादिभ्यः उपसंख्यानम इति तृतीया भवति. The third explanation, he says ekamuni pakshe, according to Panini. Why does he say ekamuni pakshe? Because this prakrutyadibhya upasankhyanam is vartika. So muni dvayam asti tatra. Panini is ekamuni, Panini and Katyayana is muni dvayam, Panini, Katyayana, Patanjali is munitrayam. So when we are talking about vartika, it is muni dvayam. If you just look from the point of sutra, it is ekamuni paksha, because sutras are created by Panini. So sutrakarasya pakshe tatra karane tritiya. This is a karana karaka. Uttarena patha gatva, going by the northern road. उत्तरेण पथा गत्वा इति तत्र करणकारकं तथा च तृतीया विभक्तिः भवति. सो तृतीया विभक्तिः उत्तरेण इत्यत्र कथं भवति? In which case, when there is dhanapati gruhat panchami. If you have dhanapati gruhan iti asti chet tu enap pratyayah. So he says it over here. Enap pratyayah asti chet enapa dvitiya iti dhanapati gruha shabda dvitiya. There dhanapati gruhan iti prayogah. धनपति गृहात् इति प्रयोगः अस्ति चेत् उत्तरेण इत्र एन प्रत्ययः नास्ति. तर्हि तत्र तृतीया कथं केन सूत्रेण इति चेत् either it is an avyaya, once it's avyaya there is no tritiya business going on, so no question, or the word is in the prakrutyadi-gana. So prakrutyacharu sukhena dukkhena gotrena garyah, in the same way uttarena agaram. Or it is a normal karana karaka, hastena likhati kandukena kridati, in the same way uttarena patha gatva. So nipataha prakrutyadiganaha nochet karane. So katham dhanapati gruhad uttarena asmadiyam iti meghaha uchyate. Uttarena iti vibhakti pratirupakaha nipataha is the first one. Prakrutyadibhyah upasankhyanam is the second. It is vartikakaras paksha. Ekamuni pakshe, purely on the basis of sutras, उत्तरेण पथा गत्वा इति करणे तृतीया. अनेन प्रकारेण दुर्घटवृत्तौ अत्र अस्यैव प्रयोगस्य इत्युक्ते धनपति गृहात् इति पंचमी प्रयोगस्य विषये उत्तरेण इति शब्दस्य साधुत्वं त्रिभिः प्रकारैः ज्ञापितं वर्तते. अनेन प्रकारेण अत्र अस्मिन् पाठे एनप् प्रत्ययान्ताः दक्षिणेन उत्तरेण तथा च अधरेण इति शब्दाः तत्र एनप् प्रत्ययस्य योगे कीदृशी विभक्तिः भवति, तत्र विद्यमानः शास्त्रविषयः, अपि च अन्ते मेघदूते विद्यमानस्य प्रयोगस्य व्याकरणरूपेण कथं साधुत्वं वक्तुं शक्यते, अयं सर्वः अपि विषयः चर्चितः अस्ति. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 642 पाठः समाप्तः.